Aku ngeliat kamu pakai perasaan. Emang bisa aja. Iya. Nih aku tanya deh. Nah, yang mana yang namanya jari manis? Yang ini, Bang. Ini? Iya. Mulai sekarang ini namanya bukan jari manis, tapi jari doang. Manisnya kemana, Bang? Manisnya pindah ke wajah kamu. Bisa. Kamu pegang nih. Fajar. Iya, tapi Om Opi mesti temenin Fajar main dulu. Jangan khawatir, Fajar mau main apa ntar Om Opi temenin sama Om Sobret. Fajar nggak mau main, Om. Ya, nggak mau main, jadi maunya ngapain? Fajar mau jambu itu. Hah? Jangan, itu jambu orang. Ntar kita beli aja di pasar. Kalau pasar kejauhan. Kalau enggak, Fajar bilangin Tante Dija nih. Jangan. Wah, ntar Om Opi, Om Sobret diomelin sama Tante Dija. Udah panjat deh, ah. Yang saya dong, Bang. Bang Opi aja, ah. Lu mau ntar diomelin Dija? Dia minta jambu, lu nggak petikin. Udah lu naik. Buruan. Ntar kalau saya diomelin sama orangnya gimana? Jangan khawatir, ada gua yang tanggung jawab. Gua kan korlap. Bener ya tanggung jawab, Bang Opi? Iya, buruan. Bebek bibirnya nyangkut. Emang bibir saya kaos apa? Bukan kaos. Terus apaan? Kolor. Asli. Gua naik. Iya. Naik segitu aja lu, lama banget. Tak dulu. Banyak semut rang-rang nih. Ah, semut rang-rang aja, ajak aja ngobrol. Ngobrol. Terus, mau yang mana? Mau yang mana? Yang merah tuh. Yang merah, Brad. Nah, itu merah tuh. Yang ini nih, Bang. Nih, Bang. Waduh, jatuh. Kok pucet tadi merah? Kaget kali, Bang. Jatuh dari atas? Bisa jadi kali, Bang. Berarti jantungan nih jambu. Nah, udah ah. Lagi, Brad, Brad. Ini merah. Atuh ngapain ngelemparnya? Udah tahu mata gua gurem. Gurem. Oke. Ini. Atuh. Atuh. Iya, ini mau. Tuh, nah gitu. Tuh. Lagi. Nah, Hei. Waduh. Bang Opi domelin nih. Ternyata kau yang selama ini nyolong jambu aku ya? Hah? Saya nggak nyolong, Pak. Omelin aja, Pak. Bukan. Itu buktinya apa di tangan kau? Untung Sobret di atas, jadi nggak bakalan diomelin. Rasain, Bang Opi. Pak, saya ceritain dulu, Pak. Tadi saya lewat sini, ada jambu di bawah. Saya pungutin atu-atu. Tahu-tahu di atas ada yang lempar, Pak. Itu orang itu. Bapak udah lihat? Wah, maling aja sekarang pakai sindikat. Akanlah pencarian kau, Greg. Pak, ini jambunya nih. Pak, jambunya nih. Hah? Kabur kau. Hei, turun! Turun ke kamu! Nggak bisa, Bang. Hah? Hah? Turun! Iya, Bang. Turun kau! Iya, Bang, Bang, Bang. Iya, Bang. Bang. Kalau kamu ngelihat aku pakai apa sih? Pakai mata, Bang. Kok beda sama aku ya? Kenapa, Bang? Aku ngelihat kamu pakai perasaan. Emang bisa aja. Iya. Nih aku tanya deh. Nah, yang mana yang namanya jari manis? Yang ini, Bang. Ini? Iya. Mulai sekarang ini namanya bukan jari manis, tapi jari doang. Manisnya kemana, Bang? Manisnya pindah ke wajah kamu. Bisa. Kamu pegang nih. Tangan aku agak kasar ya. Kenapa, Bang? Kok bisa? Karena aku baru jadi kuli bangunan. Jadi kuli? Iya, kuli bangunan. Aku habis ngebangun istana cinta di hati kamu. Misi. Nggak jajan, Jar. Jajan, Gi. Mau dong, Jali. Nah, jajan aja, Fajar jajan ke warungnya Pok Munah. Serius nih? Iya. Duitnya mana? Bilang aja, Pok, saya disuruh Bang Jali. Catat dulu, ntar sama Bang Jali dibayar semuanya. Ya. Bener nih? Iya. Asik. Yeah. Ambil semaunya, bebas. Ini, Abang bikin kaget aja. Ah, abang boleh pegang tangannya nggak? Kenapa, Bang? Nggak. Bang pengen pegang aja, pengen tahu gimana rasanya menggenggam masa depan. Ah, enggak abang. Kan kita bukan muhrim. Lagian juga malu kali bang. Malu sama siapa nggak ada orang, Fajar udah pergi suruh jajan. Sepi gimana bang? Tuh, kru banyak banget deh. Orang kampung lo, pakai bawa anak gua lagi lo. Sini sayang. Fajar, Iya Pak De. mau kemana lu? Mau jajan ke warungnya Pomuna Pak De. Oh, mau jajan. Gak usah Pak De, udah ada kok. Yang bener. Benar. Ya bagus. Ya udah ya Pak De, jalan dulu. Ya, hati-hati. Waduh. Lu itu gimana sih nggak lihat apa menabrak aja lu? Ini gara-gara ponakan Pak Haji nih. Lah, lu yang nabrak gue, ponakan gue yang lu salahin. Emang gara-gara ponakan Pak Haji saya diomelin yang punya pohon jambu. Eh, Opi, barusan juga gua ketemu si Fajar. Dia mau jajan ke warungnya si Muna. Ah, nggak percaya banget Pak Haji. Tanya aja Sobret. Sobret lagian lu bawa-bawa. Sekarang mana sobretnya? Masih di atas pohonan. Mana sobretnya nggak ada? Pohon jambu bukan pohon sawo. Lah tadi lu nunjuknya ke pohon sawo. Itu ngomong sembarangan ya. Mana ada pohon sawo berbuah jambu? Ada. Sebangka berdaun sirih aja ada. Kata siapa? Kata Bruri. Pernah beli tas. Beneran. Awas ya, kalau lu cuma nanya-nanya doangan. Iya. Fajar, ngapain di situ? Main bola yuk. Lagi jajan, ada mau gak? Serius nih? Serius? Udah ayo. Ini aja Pak, saya yang bayar. Bagus lu pergi. Udah. Bayar, mari. Ntar Pok. Ntar bagaimana? Maksudnya, ntar Bang Jali yang bayar. Jali yang bayar. Iya Pok, kalau nggak percaya, tanya aja Bang Jali. Bang Jalinya ada di masjid kok. Awas lu ya, kalau bohong. Saya baru tahu kalau Pak Haji punya ponakan yang ngegemesin. Iya bang, Fajar emang ngegemesin. Makanya dia senang banget sama Fajar. Bukan Fajar maksud saya. Siapa dong bang kalau bukan Fajar? Ini yang duduk sebelah saya. Bang Jali emang pinter. Kok tahu sih saya pinter? Saya emang dari SD itu juara 1, ranking 1 terus. SMA, SMP ranking 1. Sampai kemarin kuliah itu saya kumlot. Jadi yang lulus duluan itu kumlot. Bang, bukan sekolahnya yang pinter. Pinter kayu abang. Emang bener si Fajar lu suruh jajan di warung gue? Iya bener, Pok. Oh ya udah, bayar. Emang berapa, Pok? 250.000. Bayar. Banyak amat anak kecil jajannya. Bukan cuman Fajar no yang jajan di warung gue, dia bawa temen-temennya. Jajan juga di warung gue. Ya udah bang, biar Rika aja yang bayar bang. Tenang, Rika. Masalah duit urusan Bang Jali. Duit Bang Jali banyak. Di buku tabungan aja nolnya sampai keluar dari buku. Udah sini kita selesaiin sini. Coba amat. Susah. Nah. Mana? Lama deh jadi. Kok KTP sih? Ya. Ini buat jaminan doang. Terus kapan lo mau bayarnya? Ntar saya lunasin. Oh, sih kalau bohong gue. Iya. Gauk kok. Oh, gue gigit lah. Nih, nih. Jangan bohong lo yang begitu ya. Ini foto saya tuh. Buset, berkerut muka gue. Ngegam kuntilanak maknya. Udah beres? 250.000 mah kecil. Bang Jali waktu kecil itu jajannya 300.000. 300.000 sehari, Bang? Tahun. Ngurusin anak tuh susah-susah gampang. Ya, namanya bocah. Kita turutin, dia bangor, kagak diturutin, dia ngambek. Makanya harus pilah-pilih. Ada pepatah Arab yang bilang begini, an-nafsu katifli. Makanya nafsu itu dibilang seperti anak kecil. Jangan kebangetan diikutin, jangan juga kebangetan dilarang. Kitanya yang kudu ekstra sabar. Ya, namanya juga anak kecil, emang masih begitu. Kita yang kudu tahu diri. Makanya harus nyontoin.